Аҟәатәи аҩбатәи абаталион акомандаҟаҵаҩ Амиран Берзениа иҷкәын Валери аибашьра иадҳәалаз ахҭысқәа дырхаанӡа. Уи ихыҵуаз 20 шықәса роуп. Аха арҭ аҭыхрақәа рҿы иара уалны идуп аԥсуа еибашьҩы дызнысыз амҩа аарԥшра. Асценари ишарбо ала, аибашьҩы афронт аҿы ахысыбжьқәа анааихсыӷь аамҭазы бзиа иибо аҭыԥҳа лԥылара иҽазыҟаиҵоит. Дара анеиқәшәа ашьҭахь ӷәӷәала дырхәуеит, усҟангьы иааигәара дыҟазаауеит игәы иақәшәо аҭыԥҳа, иоуз ахәрақәа рӷьауа. Абас ауп ишырбо амузыкатә фильм авторцәа уи иагәылагылоу Валери Багаҭелиа иашәа «Бзиа избо сылбаӡом» аклип асиужет. Аҭыхрақәа рымҩаԥгараҿы ирызхәыцуп зегьы, ахҭыс ахьымҩаԥысуа ашәҵатәы абџьар. Иахьынӡалшо 20 шықәса раԥхьатәи аҭагылазаашьа иазааигәазароуп. Убри азоуп афильм асахьаҭыхҩы, ақәыргылаҩ Ҭемыр Ӡиӡариа акәамаҵамақәа дызрышьҭоу. Акы ухоумыршҭыроуп, уахәаԥшыроуп, знык-ҩынтә уахәаԥшыроуп, крагума, мыцхәы еилартатан иҟауҵаргьы, уигьы ианаалаӡом. Абас иара асцена иатәу убри асцена аҟын еиҭоуҳәо ианаало убри ауп хәыҷык иуадаҩу. Араҟа иҭырхуа асценаҿы иалахәу рхыԥхьаӡара маҷуп, аха иҟоуп ауаа рацәа зҭаху асценақәагьы. Иаагозар, ашәа «Над грозным городом раскаты» иазку аклип аҭыхраҿы актиорцәа рыдагьы иара Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәагьы аладырхәыр акәхеит. Усҟантәи аҭагылазаашьа, усҟантәи ашәа, аха афырхацәа ҽаџьоукуп. Ари ашәа абжьы ҿыц ахаҵаны ираҳауеит азыӡырҩцәа, иара аԥсшәахь еиҭагоуп. Иааизакны апроект ҩышықәса азыԥҵәоуп, сынтәа иҭырхуеит афильм актәи ахәҭа. Уи еиднакылоит аибашьратә хроника иану ашәақәа 10, аха ҿыц аус рыдуланы. Авторцәа ирҭахуп урҭ даҽа ԥсҭазаарак роуны аҿар бзиа еицырбо иҟаларц. Урҭ ашәақәа зҳәо сҭахеит, урҭ рымшра, риааира зегь ҳара иаҳзынрыжьит, ҳара еиқәҳархарц. Иахьагьы есымша аамҭа аныуадаҩу аамҭа, аибашьра аҵкысгьы аамҭа иаҳа еилаԥаҭоуп, иуадаҩуп аҭынч ԥсҭазаара аҟынгьы. Убысҟан есымша иҳацзар, убырҭ ирҳәоз ашәақәа, убырҭ аиааира агьама есымша иаҳзынхоит, иаҳа ҳаилнаргоит, иаҳа ҳаԥсынҵры иазеиӷьуп. Иара убри азыҳәан иҳаӡбеит убырҭ ашәақәа ҿыц ԥсҭазаара раҳҭарц. Ашәақәа даҽазныла абжьы аҵаҵан, аранжировка ҟаҵан, амузыка даҽа ҿыц ԥсҭазаарак рыҭан, аҿар ирҳәо иҟаларц, имодахарц, иахьатәи ҳаамҭа иацныҟәаларц азыҳәан ҳнапы алаҳкит абри аҩыза аҟаҵара. Афильм злеибарку аклипқәа рҭыхраҿы иалархуп аибашьраан иҭахази Аԥсны афырхацәеи рхәыҷқәа. Хазы игоу клипны иҭыххоит аԥырҩцәагьы ирызкны. Иаагозар, Олег Ҷанба иажәақәа рыла иаԥҵоу ашәа «Я вашими молитвами вернусь» аибашьраан аџьабаа збоз аԥырҩцәа зегьы ирызкхоит. Ажәакала, ахроника ҳанахәаԥшуа иҳаҳауа ашәақәа раӷьырак даҽа ԥсык рхаҵаны иҟаҵахоит. Аԥсшәахь еиҭагоу аус зыдуланы иҟоу даараӡа ибзиахеит, рҳәоит апроект иалахәу астудиа Ама Рекордс амузыкантцәа. Приходят мстители джигиты. Ахацәа неиуеит уашьаура. Ари аԥхьатәи аетап аҟны Гоша Букускер убри ус еицаҳауеит иареи ҳареи, ҩашәак, жәахԥатәигьы иҭаҳаиуеит. Даара исгәаԥхоит иара иашәаҳәашьагьы, насгьы иара абри иҟазшьа, иазнеишьа, иара ашәақәа, иара игәаҟынтә иаауа абас, ну, даара сгәы иахәоит. Убри макьана даара исзымариоуп, иара аус шсыциуа, насгьы сгәы иаанагоит иҵегь даҽа ҩба ҟашәа иареи сареи иҭаҳаиуеит ҳәа. Афильм аӡыргара азгәаҭоуп август 14 рзы. Убасгьы аԥҵаҩцәа ргәы иҭоуп ақыҭақәа ирҭааны еиҭарҿыцуа ашәақәа рынагӡара. Ателехәаԥшцәа амузыкатә фильм рбарц рылшоит аиааира амш ныҳәақәа рзы. Иазгәаҭатәуп афильм аԥҵараҿы ацхыраара шыҟанаҵаз Аԥсны аҩқәеи аӡқәеи рфирма. Аспонсор хадас иҟоуп амобилтә еимадара Аҟәафон GSM. Аҟәафон хықәкы хадас иамоу убасҟан иеибашьуаз, рхы-рыԥсы зыхҭнырҵоз рыдгьыл ахь ирымаз абзиабара иахьатәи аҿар рызнагароуп. Наџьнатә аахыс ҳара ҳажәлар раҟара даҽа милаҭк иаԥырымҵозар ҟаларын ашәақәа. Урҭ еиуан ҳаԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагылаз. Убас иҟан иаҳхысыз аибашьраҿгьы. Ауаҩы аԥсреи абзареи данрыбжьагылоу аамҭазы еиҳа даартуп, ԥаршеирак иҵаӡам, дрызхьаауеит абзиабара, аԥсҭазаара, ажәаԥхақәа. Убри азоуп аибашьраан иаԥҵаз ашәақәа изрыҵоу аиааира злаҳгаз агьама ахаҭа. Иагьыхадоуп иахьатәи ҳаамҭазы абиԥарақәа реидҳәалара. Уи иацхраауеит иаҳгаз аиааира агьама амырӡра, ҳаԥхьаҟатәи ҳаԥсҭазаарагьы иашьаҭаны аҟаҵара. Есма Џьакырԥҳа, Џьусҭан Амџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.